Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Zippo apa. Oke, untuk kali ini saya akan coba review Zippo 500 million. Asik nih Zippo-nya. Terbatas cuman 50.000 piece kalau nggak salah. Oke, kita langsung saja tengok Zippo-nya kayak mana. Sayang, padahal kondisi new, tapi boxnya bukan bawaan. Padahal di sini tulisannya 500 million replika, tapi bukan ini harusnya Zippo-nya. Yang dusnya ini dia Zippo-nya yang black matte, dan kalau yang ini soalnya bukan black matte, dia finishing bracelet chrome sama ada grafir ya. Zippo-nya 500 million Juni 5 Juli 2012. Ini nomor serinya 33640. Ini semuanya ada 50.000 piece. Yang bikin uniknya lagi bottomnya tuh 500 million. Ini tahun produksi 5 Juni 2012. Bravo PA Made in USA, ya kan? Pokoknya dah. Sayang nih boxnya bukan bawaan. Coba kalau bawaan penuh ya, bottomnya full. Ada beberapa untuk Zippo seri ini 500 million ini, termasuk ada yang black matte, ada yang jenis armor. Kalau yang jenis armor dia lebih sedikit lagi untuk produksinya. Kalau yang jenis armor dia lebih dikitnya, dia 10.000 piece kalau nggak salah. Kalau ini 50.000. Asik. Mantap kan? Masuk ke koleksi nih kalau begini nih. Sayang banget harusnya bukan bawaannya. Oke, mungkin cukup sekian untuk 500 millionnya. Kita jumpa lagi nanti. Salam Zippo apa. Semoga bermanfaat.